Saame tuttavaks 91-aastase doktor Joosef Peltsikoviga, kes on oma elukogemused talletanud raamatusse Kohtumine elu sügisega. Doktor Krista Ress räägib kevadisest allergiaohust ja annab nõu, kuidas seda leevendada. Milline jalgratas sobib eakamale tervisesportlasele? Maestro Walter Ojager räägib oma suure plaadikogu ühest armsamast plaadist. Prillidoos koos saatejuht Reet Linnaga algab pühapäeval kell 9 Eesti Televisioonis.